Israel mite i cih pen Egypt gam pana hong paikhiat khit tak cianga Topa sap, Topa teltuamte hi masa hi ve maw. Amah hong paikhia inah Topa tua teng pana Israel mite, Judah mite cia hi Jakob tate 12 maw. Tua pen Israel mite inah tua ma pekpek a Israel cih zong om lo ei ve. Maw, Israel cih zong om lo. Inah i cih nopna Abraham te khong bang khong zong amau Pasian mite vive hi inah, Pasian i teltuam vive hi inah, Israel mi i cih tak ciang inah bang hiam cih leh i theih dingah en a lamdang a kingaihsun kha e. Israel i cih tak cianga a lamdang mahmah hi lo. Teltuam mite cihna hi lel ei ve. Maw, teltuam mite cihna hi lel. A lamdang om lo, Israel mite cih tak ciang teltuam mite bang cih leh Adam le Eva te zong pen bel tua Israel mite cih Judah mite i khanggui kizopna mah hi ve. Tak ciang inah ei mahmah zong pen Adam le Eva te i khanggui kizopna mah hi veve cianga Israel mite cih tak ciang thu lamdang a en i tuat dih lo. Maw taw, amau tua ci deuh a ci tawh ei tawh kibang. I cih nopna Israel mite pen amau Pasian teltuam i cih zong pen amau leitung bup ah Pasian nasem dingah Pasian Jesu amau mun amau phualang suak inah amau zanga leitung khempeuh Khristian piang ding, leitung khempeuh thu-um mi piang ding ci-a Pasian i gelna hi inah, ahi hangin amau tua pen amau tua pen bel amau na um lo, ahih kei leh Jesu na sang lo. Maw, tua pen a masa pen a i theih ding. Tua mana amau a san loh tak cianga amau i tavuan khempeuh ei bangcia Israel lo a dangte tungah hong kipia, en zong hih theihna le en zong sep theihna pen Topan pia hi cih pen a masa i theih masak ding. Tua khit tak ciang inah bang hanga Israel mite pen Pasian in amau teltuam za pan inah bang hang lakha hiam cih a mawhna uh zong ni ci leng maw. A taktak inah Israel mite pen khat veivei tak cianga en i ngaihsutna, Israel mite pen Egypt gam pana hong paikhiat tak ciangin ah amau Mosi makaihna tawh hong pai uh inah tak cianga en bel i mawhsakna pen bang hiam cih leh sepna tawh gupna ngah nuam a ve. Bangci dia sepna tawh gupna ngah nuam hi ci pong ei ve en. Ahi hanga sepna tawh gupna ngah nuam peuhmah hi lo maw. Amau zong gupna tawh hi lo. Pasian pen bel a kipatna pan, a kipat pekpek a Pasian in ah sepna peuhmah kuamah requirement hong ngen lo. Sepna cih ngiat Pasian in ngen lo. Bangci a Pasian pen Lai Siangtho i theihsa mah banga Pasian i cih pen itna tawh kidim ahi ve. Itna tawh kidim. A koi mun hi ta leh itna bek tawh na a sem. Cikmah hun a ei sep ding peuhmah hong lamen Pasian hi lo. Maw, tua pen Khristian ten i telkhialh mahmah. Bang ci leh en cici ve, en tuna Khristian a tamzaw ten pen hun khenkhen e, Pa hun, Kha Siangtho hun, Ta hun cia khenkhen inah khat veivei tak ciang bang Pasian le Jesu bang kitawngsak nuam e. I theihna, Pasian le Jesu bang kitawngsak. Pasian inah pawlkhatte bang, te a hawsiate bang thu na gen lo mahmah inah, Pasian pen bel Lai Siangtho lui sungah Pasian pen gilo mahmah inah mi that ziahziah inah, ahi gilo mahmah inah tua ci inah, ahi hanga Ta hun hong tun tak ciang Pasian tua khempeuh pen sumai mang inah cih khang hi inah. Thei kei leng pen bangci dih a, a tapa le a pa pen bel idea kibang lo le bangci dih a, amau i gupkhiatna nasep dan a kibang lo cih dan khong a min a gen zong om e maw. Tua pen kisa thei mahmah. Ko Lai Siangtho lui hun a te ko a zang hi kong cih khong tak ciang ko Lai Siangtho thak sunga hi ung cih khong maw taw. Tua banga ei kinialnial ding lo. Bangci a Lai Siangtho sung i theihsa mah banga Pasian i cih pen Alpha le Omega hi ve. Alpha le Omega, Pasian a kikhel nei lo, Pasian cia Halleluiah cia mate piangthak tung lai-a i saksakte. Tua mana en pen a hun khenkhen, Pasian peuhmah in a cikmah hun a hun khen ngei lo. Maw, Pasian pen Alpha le Omega, a patna a cih zong, a tawpna a cih mah a kibang lo. Ahi hangin ah bang hanga en tun Israel mite pen bang hang sepna tawh, mate, amau gamtatna tawh gupna ngah sawm hiam, ci mawkmawk i hiam, tua hi ve tuni in ah i kikup ding, tua a masa pen hi ve. Hi in ah Israel mite peuhmah in a gupna mahmah Pasian in a gupna ngah nading uh sepna peuhmah aman requirement na nei lo. Tua leh sepna kigen ni ci leng, okay, tua leh ei zong sem lo maw leh, maw no. En ong kha tawh kidim hang, kha tawh ei a kalsuan hing i ci hanga, tun US gam bang ci mai ni, koikoi ah mi khempeuh in ah sepna om lo peuhmah, tun a biakinn bangah ci mai ni in ah praise and worship ding mah zong khangno makai ci khong sepna tam vive ve. I biakinn tek ah zong bangci a i thukhun cih mah tak ciang tua hih ding, pawlkhatte bang biakinnte bang seh sawm suah seh khat pia lote en cik ding, ahih kei leh sumpi pia lote, ahih kei leh i biakinn tek ah pen i sepna tam mai mai. Tua banga sepna kisam lo cia Israel mite i mawhsak le pen ei zong kikhawm lo ding hi lele. Kuamah zong kikhop kul lo, pastor zong neih kul lo, ei a tek Pasian bia ding, ei inn tek ah thu ngen ding hi lo, sepna kul lo. Tuna bang sepna kul, A tuate na en tuate nasepna hi ci nuam lo in ah, a hiang a Israel mite nasepte pen en sepna hi ci a bang mawhsaksak e. Maw, tua pen hong i man loh dan. Tu in ah biakinn pawlkhatte bang ah ci mai in ah crusade nei zel, bangci dia worship night nei zel, tak cia bang nei zel, khangno hun nei zel, ka laisai pawlkhatte bang mel zingsang tung a thawh tung a kipan nitak a lup dong uh a buai a ve. Tua sepna hi lo maw le tua. Maw taw. Tua manin ah sepna i cih pen bang hiam cih pen en a Israel mite ciang a sepna tawh gupna nuam hi ci mawkmawk e. Hi in ah a taktak a mate Israel mite mawhna pen bang hiam cih leh tu in ah kikum ni in ah Israel mite leuleu pen bang hiam, amau i piahtana. Mate, Jesu mahmah in zong hi tak a Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, ya, Mate lian 5:20 sungah tua hoih tak na sim leu cin. Mate lian 5:20 sungah, "For I tell you that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees and teachers of the law, you will certainly not enter the kingdom of God," ci ve. Pharisee-te le Lai Siangtho siamte sangin ah, mate, amaute sangin ah na siangtho zaw kei ua le, ei kei le, na bangci dia, thupha Pasian i righteousness pe dikna na ngah kei lua le, ci mawk ei ve. No zong vantung gam tung kei ding uh teh ci. Tua le bang a cihnopna ia, Pharisee-te sang hoih zaw ding. Tua le Pharisee-te in bang hi. Maw taw. Biakpiakna hoih taka na kemcing, tak cianga amau hoih taka hi. Tua laitaka Jesu peuhmah in ah Pharisee-te pen cikmah hun a amau i gamtatna le amau i bangci a biakbuk paina le tuuno thahnate khempeuh pen Jesu in na mawhsak ngei lo. Maw taw pen a mawhsak ngei lo. Bang hia a mawhsak uh? Jesu pen ni 40 antanga dawimangpa khemna a ngah khit tak cianga koi tang pai hiam cih leh amah pen ni 40 antan khit tak ciangin ah, ci mai ni maw? Ni 40 antan khit tak ciang Kha Siangtho tawh kidim ta in ah amah zong va kikhawm in ah, mate synagogue a ngeina bangin ah Sabbath ni a Jesu zong va kikhawm. A kikhop tak cianga aman pen kei pen bel Pasian hong sawl hi, kei pen Pasian in ah tua nasem dingin ah, cinate damsak dingin ah, ai kei le a suakta lote suaktasak dingin ah hong pai hing a cih tak cianga bangci Judah mite in ah na sang lo un ah, mate, nang peuhmah Pasian tapa hi thei ngei lo ding teh, Messiah hi thei lo ding hi teh, Messiah hi lo ding hi teh, cih mana bangci mualtung pana na sawn suk nuam maw ve. Tua hi ve a mawh napi uh. Tua mana tuni in ah Israel mite i mawhsaksakna pen a sepna hang uh a gupna ngah nuam cih hi lo. A taktaka a piahtana pen bang hiam cih leh Israel mite in Jesu na sang lo hi ziau hi ve. Tua mana Jesu sang lo ahih cianga Israel mite in Jesu a san loh tak ciang Jesu in ah kei tungtawn lo peuh a, tua mana Lai Siangtho sungah bangci hiam cih leh, "I'm the way, I'm the truth, I'm the," bangci dia, aman kei pen lampi hing, kei pen thuman lampi hing a cihcih pen Israel mite in na sang lo ahih cianga amau tua pen bangci gupna a ngah lo hi lai lai ve. Amau sep le sep loh le amau i tua hi lo. Jesu nangawn in zong Pharisee-te le thuhilhte se laisiamte tawh na gente in ah tuate sangin ah hoihzaw un, tuate sangin ah hoihzaw un a ci a, hoihzaw un a cih pen bangci Jesu sang un, kei hong sang un a cihnopna hi ve. Maw, tua pen i telsiam mahmah ding, thupi mahmah. Tua mana tuni in ah tua Israel mite thupha pen en zong deih e ve. En zong deih mahmah. En zong deih mahmah. Tun bang Israel khong va pai in ah, i siate bang Israel pai lo om lo e. Maw, Israel pai lo om lo. Israel pai lo om lo. A pai ding a zong sum kholkhol. Ai kei leh biakinn a fan teng zang in ah Israel pai zong om. Tak cianga Israel ngiat pen bel hoih hi, pha hi, tua ci hi, sikan nei uh hi, Pasian thupha zong sang hi. Mate, hong ciah leu pen na sia luai, hong gen uh. Ahi hangin ah bang hanga Israel mite piahtana pen en thei lo. Maw, Israel mite piahtana i theih kul e. Israel mite piahtana pen amau i zuih le amau i nasepte pen a hoih lo peuhmah Pasian in ah condemn ngei lo ve. A condemn-na, a mawhsakna pen bang hiam cih leh amau i sikan neihna, tu in ah Israel mi, Israel gamah a paiten bang thei ding hiam cih leh Friday, Pasian in a nisim dan pen tu dong ciang zang lai ve Israel mite in. Pasian nisim dan maw. Tun en hi 24 hour i cih pen bang cia zan 12 pana, zan 12 pana, tu zan 12 pana a zing zan 12 dong pen nai 24 i cih pen tua pen mipilte i sim dan ai ve. Maw, tun Israel mite in koi banga sim, Lai Siangtho sim dan a amau sim ahih cianga bangci Friday ni bang hileh nitum pana a zing cianga Saturday ni nitum donga a sim ai ve. Tua pen Pasian sim dan ai ve tua pen. A taktaka maw, en, tuna en pen Pasian thu, Pasian thu i cih ngakngak pong hanga a tua nangawn zong thei lo e, a tamzaw in ah. Tuna Israel pai leu cian Friday nitak cianga a gei uh khak lian, a khak uh tak ciang amau tua pen zi zong zuak lo, bang zong zuak lo. In ah tua banga bangci a nek ding, a dawn ding khempeuh Friday ni nitum ma amau vekpi-a Saturday ni a dinga, mate Sabbath ni a dinga a vekpi-a a gua a zawh khitsa a nek lian dinga om ai ve. Tua banga hi in ah Pasian in zong bang ci hiam cih leh hih takah Exodus khawng bang khawng, Leviticus sung khawng tak ciangah, Paikhiatna sung khawng i et tak ciangah, mate, Topa bang ci hiam cih leh hih takah no tua bangin ah kong thupiakte bangin ah na zuih uh a leh na khang tawntung ngai ci ahi ve, mate, generation to generation ci ahi ve. Na khang tawntung uh a thupha ngah ding uh hi teh ci ahi ve. Hih pen gupkhiatna tawh kisai lo e. Bang ci a Pasian i upna, i lahna ahi ve. Sepna hi lo. Sepna i gen nop leh zong ei Khristiante tu laitak i sep tam lo mahmah, maw taw. Biakinn lam nuam a sum kidongdong tam mahmah. Tak ciangah biakinn lam nuam a sum dong ziahziah, sum dong ziahziah, tua zong i sepna mah e. Israel mite i mawhsak nop leh. Tak ciangah bang ci, nupi funding ci sek. Tak ciangah bang building funding ci sek. Tak ciangah bang ci, i biakinn mahmah zong program tam mahmah e. Tuate zong i sepna vive. En bang hanga Israel mite mawhsak? Maw, tua pen i tel mahmah ding, en pen kha tawh pai hi hang ci. Kha tawh pai nang na cih theih na nang bang kha nei? Maw, Israel mite pen kha tawh pai zaw lai ve, bang hang cih leh Pasian in ah direct a a uk hi lai in ah, ei pen Pasian in ah direct a uk maw uk lo maw kithei lo lai. Israel mite pen Pasian in a cih sisat e ve. Hih ka thupiakte mate, hih banga Sabbath ni na tan dan ding uh te, e ta leh na gamtat dan ding uh te, mi khat le khat na ki-it dan ding uh, tuate pen na zuih uh a leh na khang tawntung a nuamsa ding a kuaman ah, mate, no pen a lu hi den ding uh te a cih pen tua kam, Lai Siangtho sungah a kamciam piak ve, Pasian piak ve. Amau ko tua ci nung a ci hi lo. Pasian in ah na tua cih uh a leh a ci a kamciam a piak ve. Tua mana tuni na pen en Israel mite pen amau sepna tawh amau i hoihna pen zang uh hi i ci hi lo. Pasian i kamciam piak ve tua pen. Maw, Pasian kamciam piak ahih cianga, Pasian in na tua cih uh a leh, na tua cih uh a leh, Sabbath ni tua bang na tan uh a leh, mate, meikhu paisuak lo a, a cih pen Israel mite in ko tua cih nung a ci hi lo. Pasian in a tua cih un a ci ve. Tua pen i tel ding e, Pasian cih pen bel sepna hi lo. Tua mana Pasian cihna pen Israel mite in tu dong zui lai ahih cianga, mate, Jesu Khazih a up lo hanga, maw, Jesu Khazih pen amau i gumpa le honpa a san lo hanga, tua amau Tina mual tunga a kiciamna uh, Pasian in a ciamnate pen bang ci, tua a Sabbath tan nan dingte, tak cianga a naupangte uh kum 7 kum 8 panin ah Lai Siangtho hoihtak hilh ding a cihte khawng, mate, amau pen Pharisees i cihte pen naupangte kum 7 kum 8 a phak tak cianga Pasian thu hilh ngiat, Lai Siangtho hilh ngiat a kipattah luai cianga Israel mite pen tu hun tak ciang kuaman dem zo lo hi lel ve. Tua pen Pasian thupha e, tua pen. Maw, Pasian thupha. Ei tu-in a Kha Siangtho tawh pai i cih ciang i tate zong i kep zawh tuan lo pi. Maw, i tate i kep zawh tuan lo, Lai Siangtho zong hilh zo lo, zingsang phone mek a, hi na tua nangawn i hih zo lo, bang Kha Siangtho i a i zat. Bang ei a, bang kha ei a tua. I tate phone zat le zat loh ding tak cianga, TV et loh ding nangawn theng zo lo tua bang Kha Siangtho i a i zat. Maw taw, Kha Siangtho peuhmah i zatna om lo e, ei mihingten. Ei Christian a tamzawte pen bang hiam cih leh, a pawpaw ni, pawpaw sa ut e. Mate, sepna ngiat cih pen ut lo. Thadah cih pen maw, ei pen thadah cih. Tua sepna i cih pen a taktak a bang Kha Siangtho huhpa i cih pen en tel lo e ve. Kha Siangtho huhpa i cih pen sianggen ni ci leng thukham 1000 om zong nang Kha Siangtho in hihpih dih e. Thukham 100,000 om zong pen nang hih dih hi lo e. Kha Siangtho om peuh leh, nang pumpi sungah Kha Siangtho om peuh leh, thukham 10 leltak khawng, 100 leltak khawng pen nang hih dih hi ngiat lo inah. A tua nang hih ding hi lo pen, nang pen tu-in a bang ci, thukham tawh ei kinungta hi cih khawng tawh piang thei lo e maw. Bang cih leh, ka gengen sa mah banga kiciamna i cih pen, tu-in a Christian a tamzaw inah kiciamna, thuciam thak hi, thuciam lui hi cih tawh buai ve, pawlkhatte maw. Thuciamna i cih tak cianga lang nih om ahi ve maw, lang nih om. Pasian in zong Tina mual tungah Mosi in a thukham a laksuk tak cianga Israel mite khempeuh a nuai a na om inah Pasian inah kiciamna neisak. Ken hong it hing, mate, hih ka thukhamte, hih ka thupiakte na zuih uh a leh na khang tawntung, na khang tawntung mite lu ah om ding hi uh teh a cih ngiat pen Pasian in a kamciam ahi ve. A kamciam tak ciangin ah, maw, Pasian in a kamciam tak ciang bang ci, Israel mite in zong bang ci, aw, Pasian tua zahta hoih ko, tua zahta hong it na hih manin ah, Topa aw, na cih bangin ah ko zong hih nung ei ci-a a kiciam ahi ve. Kiciamna cih pen lang nih ahi ve. Lang nih ahih cianga Pasian lam pan beka ciangciang cih bang om thei lo. Pasian lam pan beka kiciam cih bang om thei lo. Pasian in hong it, hong it leh en zong bang hang it kik lo ding. I it leh en bang hih ding. Mate, Johan sungah gen mah bang, kei nong it uh a leh ka thupiakte zui un a cih pen tua hi ve. Itna kilahna hi ve. Tu no nupa zong ki-it ci-in ah, kiteng pong in ah, ahi hang a lumkhawm ngei lo ding, tak ciang vai zong hawmkhawm ngei kei leu cin bang na ki-itna om lo e. Tua mah bang a Pasian in zong kei nong it ua leh ka thuciam, ka thupiakte zui in a cih pen bang ci. Pasian in ah itna hi ve, tua pen ong kalh pen itna hi ve. Sepna hi lo tua pen. Tun tak ciang hih sepna le itna pen en tel lo i ciang a, mataw, i buai mahmahna, pawlpi khat le pawlpi khat pen i kilem lohna, ahih kei leh i kikapna, ahih kei leh tua sepna le itna. Ka den a ka cih mah bang a, itna nei peuh leng. Mate, i tangval laitak a zawl i hel tak ciang a, i lawmnute ngai i hih ciang a bang ci, i lawmnute in ni cia sih va leisak pak o ei zong in a. Mate, tuithawl khat va leisak pak o i cia le hi e ve en bang hang. Tua pen en nasep dang a tuat lo e, bang ci, i deih ciang a bang ci, lawm mahmah e. Tua man a tuni in a zong Topa a it ten pen bang ci, Pasian in a thukham 1000 nei mah ta leh. Mate, nang it na hih ciang a nang a hih hi lo na hi ve. Maw, tua thukham tawh buai mahmah ding lo, thukham peuhmah tawh buai ding lo. It peuh le cin nak hih zawh lo ding e. Tak ciang Pasian in itna bek hi lo. Hong huh ding Kha Siangtho hong pia ing ci lailai ve. Huhpa Kha Siangtho cin ah hih zo lo cih bang om thei lo e. Bang ei a nong huh, hong huhna. Maw, tua pen i tel mahmah ding thupi. Tua man a Israel mite pen gupna a ngah thei lai diam i cih tak ciang bang ci, gupna bel ngah lo ding. Bang ci leh Jesu sang lo ahih manin ah, mate, Jesu Khazih sang lo ahih manin ah amau gupna ngah lo ding. Bang ci leh Lai Siangtho sung ah bang ci, Jesu in kei lampi hi ing, mate, vantung gam tunpih ding Jesu bek lampi ahih manin ah, Jesu tungtawn lo peuhmah, Jesu sang lo peuhmah pen cikmah hun a gupna ngah lo ding. Ahi hangin ah Judah mite, Israel mite in ah bang ci, Jesu a san loh zenzen a amau leitungah mipil pen, leitungah mihau pen, leitungah mi nuamsa pen, bang hang nuamsa pen, Jesu a san loh hang a amau Lai Siangtho sungah Pasian thupiakte zui uh ei ciang a, a character build up, mate, amau i nuntakna pen build up uh ei ciang a bang ci, amau hau hi lel e. Tua man a tuni in a zong, mate, Christian piang tu in ah thugen tampi om lua e maw. Thugen, hih thugente pen ei Zomite in bang ci, ei Zomite pen zawng thei lua i ciang a, thugen peuhpeuh pen hauh nading gen leh, cidam nading gen leh, bang ci ding a, hoih nading khawng gen leh pen en um lutlut e, bang ci a, ei a hoih nuam, a hau nuam vive ciang, mihaute in tuate kisam vet lo e maw, amau. Tua ciang prosperity preacher cih khawng pen mizawngte a ding bek e. Mizawngte a ding bek. A taktak a hauh theih dan zong hi lo lai. Hong khemkhem uh hi lel e maw. Hih hauh le hauh loh ding pen bang ci a, Jesu up le up loh tawh kisai lo, Pasian up le up loh tawh kisai lo. Nang hauh ding le, nang zawn ding le, nang dam ding le, na cidam ding pen Jesu na up le na up loh tawh kisai lo. Tu in a nang Kawlgam sung bang a tu in a gen mai ni. Ei Zomi sungah Jesu um a a kilum khukkhuk, Halleluiah ci a a kilum khukkhuk. Mate, Bill Gates sang kua hau zaw hia? Mate, Elon Musk te sang kua hau zaw hia? Israel mite sang kua hau zaw hia? Tua bang a Jesu um a Kha Siangtho tawh kidim leng hau ding le cidam ding ci leng, amau sang a i hau zaw tuan lopi. Tua man a i cihnopna bang ci leh, nungzuite mahmah zong Jesu nung na zui in ah, maw, tua pen i theih mahmah ding. Nungzuite mahmah zong Jesu nung na zui uh in ah, mate, hau maw? Jesu nung a zuih a kipan in ah mite simmawhna le cihmawhna le, mate, mite i samsiatna le mite i suksiatna a thuak uh hi zen ahi ve. Maw, Jesu up tak ciang a hau ding, cidam ding cih pen bel, tua pen tua method tawh i pai le pen i upna kikhial ding. Na hauh lo a, na cidam lo a, na hih loh tak ciang na lungkia a Pasian taisan ding hi ta na hi ve. Ei Christian te i dinmun pen bang hiam cih leh, Pasian in hong it, mate, leitung pen temporary, hih leitung in a tawmvei ka omna hi ci pong in ah en pen hau nuam mahmah pong e maw. In ah cidam nuam mahmah. Tawmvei i omna hi le tawmvei i omna dan a om zo leng Jesu tawh i kinaihna. Tua man a nungzuite zong pen amau leitung a tawmvei ka omna hi, Jesu hong pai ma in ah, ko hong lak toh ma in ah, nuntak tawntungna le, bang ci a, vantung ah tawntung nuntakna ka ngah ma un ah ka om pakna uh hi. Tua man a Jesu a thei ding in ah ko, mate, na sem nung ci a, a sih dong a na sem a, hauhna khawng tawh amau, Mercedes khawng tawh, BMW khawng tawh amau a buai hi lo. Amau buaina pen bang, vantung hauhna tawh buai hi ve. Tu in ah Christian sungah vantung hauhna tawh buai. Tu laitak a thugente bang hauhna thu bang gen le pen a mi pai luahluah mai, mi pai zuahzuah kei. Tua hauhna khawng i deih lel tak le bel vantung gam tawh kigamla mahmah ding. Maw taw. Tua man a Jesu kiangah hong pai tua tangvalpa zong bang ci. Jesu in ah, nang pen bel, tua tangvalpa in ah, amah zong hoih kisa, amah zong thu zui kisa in ah, maw. Thu zui kisa in ah, Jesu kiang pai in ah, Topa aw, vantung gam ka tun theih nading in ah bang hih ding ka hiam a cih tak ciang, Jesu in bang ci, thukham khempeuh zui in, na nu na pa na zahtak in, na that kei, mi na na gu hiam, na gu kei hiam, cih ka thukham 10 tawh a sit tak ciang a, tua mihaupa in pen thukham 10 i a khiatna thei lo e, man. Theih loh man a, ken tua khempeuh hih khin ing ci in ah. A tawpna ciang a Jesu in ngiansan khat tawh na hih ziau ve. Ngiansan khat na nei ziau. A taktaka thukham i cih pen itna bulphuhna hi ve. A taktaka maw, thukham cih pen itna bulphuhna. Ahihna pen bang, Pasian itna ding le mi, ei mi, bangci a i lawm i gualte itna ding, a khatna pana a li dong pen bangci ding, Pasian itna hi ve. Tua mana Mate sungah Paul in a bangci, Pasian it ding le i vengte it ding i cih pen bang, khat pana lina pen Pasian it ding le ngana pana 10 dong pen i vengte it ding. Tua mana tua tangval pan pen, ken thukham khempeuh zui ing cihna, Jesu in bangci, ka lai sai, hih pa pen zui lo lua cih thei ei cianga bangci, na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte na pia in a cih tak ciang bangci, tua pan a bangci, mizawngte na huh ngei lo, mi zong na hehpih lo ei cianga, a lawmte it lo ei cianga, thukham nga pana 10 dong pen aman a palsat gige ahi lam pen na thei ve. Tua hi ve Israel mite mawhna pen, amau Pasian maw, Yahweh maw, Jehovah pen amau it, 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 it cihna, Pasian pen bia, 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 bia ina, ahi hanga thukham khat pana li dong pen bangci, keimah sim loh Pasian dang nei kei in, milim bawlin bia kei in cih pen amau, tua pen Pasian tungah titsa na nei mahmah uh. Ahi hanga bangci, nga pana, bangci, nu le pa mawhna bawl kei in, that kei in, mi na na gu kei in, na nu na pa zahtak in a cih pen mihing lam pana a sep ding, mihingte a it ding lam pana na a na ei cianga, tua pana bangci, mihau pana a sum pe nuam lo ei cianga bangci, Jesu na taisan ahi ve. I cihna bang hiam cih leh, thukham i a nit tara pen bang hiam cih leh, khat pana li dong pen, khat pana li dong pen Pasian it nading, nga pana 10 dong pen bangci, i veng i pam, i mipihte it nading. Tua hi ve. Tua mana Lai Siangtho thak sungah tua pen a cin cho a gen in bang, mate, a cin cho a, a tomang gen in a Pasian it nading le mihingte it nading cih pen tua Lai Siangtho pen, tua Lai Siangtho thak sungah a lang. Tua takah khat pana li dong pen Pasian it nading le nga pana 10 dong, mate, mihingte. Tua mana Israel mite bang hang hau hiam, bang hang pil hiam? Tu dong cianga ei nangawn zong sum nei lo pipi a bang hang Israel gam a pai nuam hiam? Maw taw. I theih ding thupi e tun. Israel miten pen bangci, Pasian thu hoih taka na zui. Mate, Pasian thukhamte hoih tak na zui. Tuna Seven Day te bang pen bang hiam cih leh, Pasian thukham zui vet lo e. Zuau pipi e. Ko midangte no Pasian thukham zui teng ci, ko zui vet lo. Bang hang cih leh, Sabbath ni bang ko Israel mite dana tang zo lo. Maw, ka utna uh a an ne, ka utna uh a sai a pai, sum zang. Maw, Seven Day tam zaw pen zui vet lo e, ka zuih tak un hih sang hau zaw ding e. Maw, hih sang hau zaw ding. Mate, Friday ni nitum a kipan Saturday ni nitum dong pen hoih takin a pualam ah zong na lei lo ding, tak cianga mawk pau lo ding, TV khawng en lo ding, phone khawng en lo ding, leitung khempeuh tawh a setpiat ding na Jehovah Pasian, Jesu tawh hun la khawm peuhmah leng, maw, nak hauh ding ve, nak pil ding ve. Maw taw. Tua mana Israel mite bang hang pil? Amau pen tuna Friday ni nitum pana Saturday ni nitum dong ngiat pen sai khempeuh khak. Tuna ei Pasian um mahmah i cianga, tuna ei Christian i hi hanga bangci, Sunday ni zingsang va kikhawm ina, nitak lam ciang sai hong hi lele maw. Tua i upna zong pen nasia mahmah e maw. Tua bang, tua i cianga ei bang hang hau, ei bang hang Jews te banga hau lo maw. Tua pen upna le upna lo tawh kisai lo lai. Ei character building mahmah, Kha Siangtho muang lo e ve. Tua Sunday ni zingsang pen va kikhawm ina, nitak cianga sai hong cih pen bangci, tua pen i upna a neu hi tai ve tua pen. A neu mahmah hi tai ve. Bang cih leh, tuni sum ngah lo ding veng hi mawk e. Sum pen a deih zaw hi ta. Tun Israel miten bangci, tuna Israel gamah pai mate, tu sung teng bang nukhan mate, nukhan bang va pai ina, kei bang en en e, ama i life te khawng, ama i testimony te khawng en en ina, diksa luai maw. Ina Israel mite tung pan ina sin ngiat leng i hauh kei tak mah maw. Sin ngiat ni. Sunday ni kikhawmte na hi uh zong, mate, Saturday ni nitak pan ina Sunday ni nitak dong na phone uh zong en kei un maw. Leitung vai khempeuh en kei un, na sai uh zong khak un maw. Leitung thu tawh kisai peuhmah sem kei un. Lai Siangtho sum un la, thu ngen cip leu cin pen na hauh kei tak uh a leh, na pil kei tak uh a leh. Tua pen Israel mite hauhna thusim ahi ve, pilna thusim ahi ve maw. Seven Day ten zui zo lo e. Ka zuaupi uh e ko. Ka zuih zawh tak un hau lo ding vang. Pil lo ding e. Hina, hih pen bangci, Kha Siangtho le Kha Siangtho lo vai le gupna le upna vai hi lo, hih pen bangci, Pasian in ah eite pen ama lim le mel tawh hong bawl cih tak ciangah hih i pongsan, i bil neih dan, i mit deih dan bek hi lo hi ve hong bawl pen. Lai Siangtho siamten bang gen hiam cih leh, tua ei appearance, personal appearance, outward appearance cih na, hih i bil neih dan, i bil neih dan tawh khawng, i mit khawng, tua kibang bek a hong bawl hi lo, i lungsim mahmah a kibang a hong bawl hi mawk hi. I ngaihsut theih dan zong a kibang a hong bawl hi. Tua mana hih ngaihsut theih dan pen, tuna mawtaw zong pen service na bawl leu cin pen, na mawtaw pen zang in a hoih a ve, kisia ngei lo ve maw. Tua mana Pasian in zong i nuntakna pen service bawl den ding deih bang, koi bang hong deih a? Aman Lai Siangtho sung gen e. Maw, service bawl ding. Koi banga i nuntakna service bawl ding, Israel mite nuntak dan hi pai ve. Tulaitak Judah gamah a thei nai lo ten Judah gam, Israel gamah va pai leu cin, tua pen na pumpi service bawl dan hi pai ve. Nipi khat a Pasian tawh, nipi khat a ni khat pen Pasian tawh hun la. Maw, amau bang hileh Sabbath tang uh ih cianga Friday ni nitak, nitum lian pana Saturday ni nitum nong pen Pasian tawh hun la, sai zong hong lo, a gei uh khak. Maw taw, moh zong em em nawn lo. Bang hiam cih leh Friday ni a emsa koih, a vekpi a kiging ni ci. Tua pen bangci preparation day ci a, Lai Siangtho sungah Jesu a sih ni pen bangci preparation day, Friday, kigin ni a cih pen tua hi ve. Tua mana tua ni amau kiging gai inah Saturday ni tak ciangah bangci a Pasian bia, Lai Siangtho sim inah tua an wan ding khawng tawh buai nawn lo. Tunah ko ci mai ninah ei mite khawng 7 day sung mahmah zong a lengna teng pai leh ka lai sei bawngsa tawi khat va la pak vo ci khawng, tak ciangah sathau tawi khat va la pak vo ci khawng. Tuate khawng pen ko Sabbath tang hi nawn lo ve tua pen. Tang cih tak ciangah ei tan zong hi lo. Pasian inah ama i manual hong piak tak ciangah ama manual banga kinungta ding hi lel e tua pen. Mawtaw lei leu cin zong datsi thunna bangci, datsi thun ding e. Datsi thunna, phamawh kei a, kei Kha Siangtho tawh om lel e. Kha Siangtho ka sungah full tak om inah datsi thunna diesel thunna pai thei lel te kuaman ci lo e maw. Tua mana mihing zong pen Kha Siangtho tawh Pasian inah mate, a nungta ding a hong deih ciangah Kha Siangtho nuntak dan i cih pen Lai Siangtho sungah om kai. Israel mite nuntak dan na copy leu cin, na hauh kei tak uh leh, na pil kei tak uh leh, na naupangte zong kum 8 a kipan, maw taw, na siate uh, ahih kei leh na Sunday school siate inah lai hoih tak hilh hen la, Sabbath ni khawng ei zong, na Sunday zong na tan uh leh zong, mate, hoih tak inah tua bang inah Israel mite tan dan a sai khawng hong lo ding. Maw, moh khawng a pualam ne mawkmawk lo ding, sai khawng tu mawkmawk lo a, Pasian tawh concentrate taka om leu cin i hauh dan ding na sia lo ding e. En Israel mite hauh dan le thupha ngah dan bekbek gengen inah, ahi hanga tua bang e a, amau i nuntak dan pen en en nuam lo e. Mi hauh dan khawng pen cilkai lianga i et hanga ei hau lo ding. Koici hauh, tua pen i tel kul hi cih pen maw. Tua mana a koi pen ahi a ei tawh a kilamdanna uh, a koi pen ahi a le ei tawh kilamdanna, Israel mite le ei Christian te koi bang ahi a kilamdanna? Sabbath ni hi lo. Maw, pawlkhatte Sabbath ni khawng ci. A kilamdanna pen bang hiam cih leh, amau Israel mite le ei Christian te kilamdanna, amau pen bang sacrificial service system pen, mate, tuuno thahna le tua biakpiakna tuamtuam, tuuno tawh kisai, biakbuk tawh kisai na khempeuh pen Jesu inah Kalvari mual tungah hong zawhpihna pen amau tel lo ahih cianga, tua pen a zo nai lo sasa ahih cianga, tua sacrificial system te, mate, tuuno thahna tawh kisai pawite, mate, thukham 600te pen amau na zangzang lai ahih cianga, tua mana pen amau bangci, ei tawh kilamdanna tua hi. Tua bek ahi ve. Maw, tua thukham i cih ciang zong nam nih om ahi ve Lai Siangtho sungah maw. Theology kah ten thei ding e. Mate, moral law le ceremonial law. Moral law i cih tak ciangah Pasian inah Mosi vantung pana a khut ngiat tawh atsaka thukham 10 i cih pen tua moral law ahi ve. Moral cih tak ciangah mihingte theih ding, lungtangah khet ding. Tua moral law pen om ahi ve. Thukham 600 val Israel mite in biakna tawh kisai, amau pen Egypt gam pana hong paikhiat uh tak cianga khat le khat a kizop dan ding, ei bang hileh i governor ten, Australia kumpite i law teng dana amau a giahphual law te uh, tak cianga cidamna law te uh pen 600 val. Tuate pen bangci, ganthahna tawh kisai tua law te pen, tuate pen a bei ahi ve. Maw, tuate bek ahi ve a bei. Hih Pasian inah a khut tawh at, vantung pana a khut tawh at a, suangpek tungah a at pen bel a bei hi zenzen lo, tua pen moral law. Mate, that kei un cih pen bel nidang Adam le Eva hun lai peka zong bangci, Abel le Cain te na kithat ahih ciangah bangci, kithahna hoih lo hi cih pen bel tua peka kithei khin ahi ve. Pasian inah kithahna deih lo. Mate, tua peka that kei un, mi na deih gawh hazak kei un, na nu le pa zahtak un cihte khawng pen a bei ding hi lo e. Tuate i beisak le pen tuni inah, mate, kua zi hi a, kua ta hi a ci om lo ding e. I ut bangmah lumkhawm thei ding viang. That kei un cih khawng, thukham 10 sungah mi that kei un a cih khawng bei pek mah le bangci ding? Ka lai sai, mi kithatthat ding viang. Tua lo nangawn zong kithatthat lai e. Maw, na nu le pa zahtak un. Zahtak lo ding maw? Ei mite bang, pastor tamzawte bang nu le pa zahtak ding hong gengen ahi hanga thukham 10 pen bel bei hi i cih le bel tua bel i man lohna hi pah maw. Ina Sabbath ni i deih loh hanga thukham 10 bei hi i cih ding peuhmah hi lo. I tan zawh loh zong phamawh lo. Sabbath ni i tan zawh loh phamawh lo e. Tua khat 10 sungah khat na tan loh pen phamawh lo. Sabbath ni tangtangte zong pen a dang a tan zawh loh zong om. Maw, mi nak deih gawh haza zong tam mahmah. Sabbath ni a kikhawmte zong thukham 10 a vekpi a tang hi vet lo. A kikhawm lote zong a tang lo hi tuan lo. Maw, Sabbath ni tanga mi hazaza tam luah mah mete. Zuau thu gengen tam mahmah. A man lo teci pang tam mahmah. Nu le pa it lo zong tam mahmah. Maw, Sabbath ni tang khempeuh thukham 10 zui hi cih zong hi thei lo. Amau hoih hi a ci bek hi na. Maw, tua zong i tel mahmah ding thupi mahmah. Tua mana Israel mite pen tuna a koi pen ahi a ei tawh a kilamdanna maw, Jesu pen amau ong si nai, ong pai nai lo hi ci ahih cianga tua hi ve kilamdanna. Tua mana tua amau tua sacrificial system mate tua ganthahna te khawng tawh a kisai buk pawite pawl tua biakbuk pawite pawl khawng na hih hih lai tua bek ahi ve ei tawh kilamdanna. Ahi hangin ah amau bang hang thupha ngah, amau bang hang thupha ngah, Pasian in thupiak, Pasian thupiak khempeuh na nu le pa zahtak un ahih kei leh bangci dia, Sabbath ni tandan ding khawng, Nipi ni tandan ding khawng hoihtak amau na zui sitset ahih ciang ua mihing in ah tuate khawng pen en pen bei hi i cih tak ciangah i tu i tate nangawn zong tuate a manphatna thei nawn lo ve. Maw, Sabbath ni pen deih lo lua i ciangah a tawpna ah Sabbath ni tandan, Nipi tandan nangawn pen a beisak i ciangah i tate pen a ut bangbang ua om ta hi. Tua pen i tel mahmah ding thupi maw. Tua mana Israel mite in bang hanga hau, bang hanga pil, bang hang siam. Tuna Russia le Ukraine kido ve maw. Russia lama mipilte zong Jews te vive ve, Israel mite vive ve. Ukraine lama mipil teng zong Jews te, Israel mite vive ve. Maw. Tua mana US a zong mipil teng pen Jews te, mipil mate a thau hoih nono le vanleng hoih nono bawlte zong Jews te vive ve. Jews te om kei peuhmah le America pen hizah ta hau lo ding ahih ciangah tu dong ciang pen bang party, bang party hong kah mah ta le Israel te pen a gup vilvel nau tua hi ve. Bang hanga gum, amau sikan nei, Pasian thupiakte zang. Maw. A piahtanau pen dena ka cih mah banga Jesu sang lo bek. Maw, tua pen a piahtanau ve. Tua mana Lai Siangtho sungah dena kong sim mah bang bangci, Mate sungah bangci. Ya, Mate lian 5:20 sungah note in ah hih Israel mite, ci mai ni in ah Judah mite, hih Pharisee te le laitheite te sangin ah na hoih zawk kei ua leh gupna zong ngah kei nuteh a ci ve. Na hoih zawk kei ua teh a cih tak ciang bang hiam cih leh hoih zaw ding cih tak ciang Jesu sang ding cihna hi ve. Amau i zuih le amau i Sabbath tan dan khawng, amau i gamtat dan khawng pen Jesu in hoih lo a ci hi peuhmah lo. No pen bel kei hong sang lo na hih ciang ua vantung gam ngah kei nuteh. Hihte na sepsep ua hang kei hong sang lo na hih ciangin ah, a hiangah tuate sem kei un a ci hi lo. Top up, top up i cih cih tua hi ve, top up. Tuna khauhsuai khawng i nek tak ciangin ah, khauhsuai sai khawng pai leng bang top up ding na hiam, i cia koi maw bang hia top up kipiak bek. Amau na top up lo, amau a tua a zuih teng bek tawh kicing na sai ciangah Jesu na hel lai le ei sangah pen na hoih ding, leitung khempeuh a kizel ding, leitung khempeuh ah ministry sem dingah Pasian a teel khitsa pen tua pen amau Jesu na top up lo kha, Jesu na behlap lo kha. Jesu in ah na hihsate uh a hoih lo hi a ci hi lo. Tuate pen kei pa lo a na hih uh pen a mawkna hi a ci bek ahi. Maw. Kei pa lo, Kha Siangtho pa lo, Jesu kei pa lo a hih na gamtatnate uh a mawkna hi a ci bek ahi. Tua pen ei Christian te in ah lakhial in ah tua gamtatnate kisam lo hi, Jesu bek kisam hi. Jesu na neih leh mate, Jesu hong cihte pen a tua teng ahi ve. Judah mite gamtat dan le Judah mite i Sabbath tan dan, Judah mite nuntak dan pen Jesu in deih keng a ci hi lo. Kei hong nei un, kei tawh semkhawm ding a cih pen Judah mite in nang kul kei, ko le ko bek in ah na sem nung a ci bek ahi ve. Maw, i theih dingah. Tua mana Jesu in ah bangci, hih takah Mate lian 5:20 sungah bangci, Pharisee mite le lai hilhte sangin ah na hoih zawk kei ua leh vantung gam tung kei nuteh a cih pen bangci, na hoih zawk kei ua leh a ci bek ahi ve. Tua amau hih pen hoih lo a ci hi lo. Na hoih zawk kei ua leh a cih pen bang, Jesu sang lai un a ci ve. I Judah mite tungah Jesu kei nong san lai ua leh no vantung gam tung ding. A cihnopna bangci, Judah mite sepna, Sabbath tanna le amau i sianthona, amau i hihnate pen holy, bangci a, holy life a neihnate uh pen a hoih lo cih peuhmah Jesu in na condemn ngei lo. Tua mah banga hoih lua kisa tuhun tak cianga Israel gamah en paipai a tunah Israel mite hoih dan, Israel mite hauh dan. Maw. Bang ci le nungkum sawn inah UN Assembly ah, ya, Netanyahu a ci Israel mite Prime Minister pan thu gen ahi ve. No Palestine mite aw, mate ko hong dodo se kei un. No sehnel gamah lenggah bawk ko posak thei hi uh. No sehnel gamah bang deih na hi uam, ko tui pai kha sek thei ding. Tui al na neih uh leh tui khum piangsak thei hi ung. Ko hong dong un ci ziau ahi ve. Maw, Israel mite pildan. Lenggah pen bel sehnel gamah posak thei uh. Maw. Tak ciang tui om lohna tui phulsak thei uh. Mate, a om lohna, mate, an kam po lohna dingah an kam posak thei uh. Nak pil mahmah uh ve. Tua pen bang ci, Pasian tawh, Pasian i cih bangbang. Mate, Pasian in ah Sabbath ni tua banga na tang un. Mate, tua banga na om un. Siangtho nuntakna na nei un. Mate, Lai Siangtho sungah ka thupiakte na zui un. A cih pen amau zui uh ei cianga. Mate, amau zong zui zo hileh, ei Kha Siangtho tawh kidimten bang zui zo lo. Amen. Ei Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho cina Israel mite, Judah mite bang mawhsak zawzia. Amau Jesu sang lo, Kha Siangtho sang lo ina. A tua le amau Kha Siangtho sang lo, Jesu sang lo ten zong tua zahta hih zo hileh banga en, Kha Siangtho nei, Kha Siangtho tawh a nungtate, bangci dinga hih thuciam thak a nungtaten bang hih zo lo ding. I zuaupi ei. I zuaupi. Ei Kha Siangtho hi lai, Jesu nei lai inah Israel mite zah nangawn Sabbath tang zo lo. Israel mite zah nangawn inah a nipi ni uh siangtho sak zo lo. Bang ei a? A kimanna i Kha Siangtho le i Jesu nei. Tua mana Israel mite pen na hau mahmah uh, na pil mahmah uh i cih pen bang ci. Amau, en, amau ci le sa tawh a zui hi ci. Ci le sa tawh zui zo lo hi hang ci. Siate bangin thu ngen, halleluiah. Ci le sa tawh hih zawh lo ding hi. Jesu na neih kei leh Israel mite nak hih zawh lua. Maw, Jesu nei lo, Kha Siangtho nei lo, nak hih zawh lua. Maw, i cihnopna bang hiam cia, tuni inah ei i hamphatna pen Israel mite sanginah i hauh zawk theihna, Israel mite sanginah i hoih zawk theihna, i cidam theihna ding pen bang, en Jesu nei lai, en Kha Siangtho nei lai. Bang hanga ei Israel mite zah pil zo lo, siam zo lo? Kha Siangtho le Jesu pen i zatna cin them cia zong om nai lo. Thukham khawng laulau lai maw. Kha Siangtho nei ing, Jesu nei ing cia thukham 10 bang lau zawzen cih bang hi thei lo e. Thukham 1000 om phial zong Kha Siangtho tawh Jesu tawh a gual zo ding e. Thukham 100,000 om phial zong Jesu le Kha Siangtho tawh om peuh le cia a gual zo ding e. Jesu banga na mat ding, Kha Siangtho banga na mat ding a. Na man nading khat zong, Kha Siangtho le Jesu na man nading khat zong cin them cia zong tu dong mihing a tamzaw inah kinei nai lo. Ahi maninah tuni inah i tel mahmah ding a bang, hauh le pilna le cidamna ding Khristian hih kul sese hiam? A tawpna hi ta maw, tua ka thugen ding. Hih kul sese lo e. Ei Kha Siangtho tawh kidim a Jesu tawh a kalsuante bang i hih zawh loh tamzaw lai. Maw, leitungah Jesu um vet lo, Kha Siangtho zong nei lo, bang Lai Siangtho zong zang lo ah, a hau le a gamtat hoih mahmah le a thupi mahmah mi tam mahmah, ei sanga zong nuamsa zaw, ei sanga zong innkuan kilem zaw, ei sanga zong siam zaw, Kha Siangtho zong na zang kei uh ei, Jesu zong na zang kei uh ei. Na siam lua uh, na hoih lua uh. Israel mite mahmah zong Jesu nei kei ei, Kha Siangtho zong nei kei, na cidam lua uh ei. Bang ci le amau Lai Siangtho sungah nek loh dingte na ne lo ziau na le. Maw, ne kei un ci ven, tua bang haksa sa. Ei Kha Siangtho tawh om inah tua sa khat nangawn tang zo lo cih bang Kha Siangtho banga zang ding ia. Israel mite na vekpi a tang e. Tan ding teng na tang. Hih zo lua e amau, Jesu zong nei lo, Kha Siangtho zong nei lo. Sikan na nei uh, Sabbath ni hoih tang na tang uh. A bang e a, ei tawh bang kilamdang. En Kha Siangtho nei lai, Jesu nei lai cinah hih zo lo bawk. Israel mite sangah i hat zawk ding e. Kha Siangtho inah tua mual pen khin zo ding hi ci lel tak inah ei pumpi sungah i duh khat nangawn khin zo lo cih pen senpi lo e maw tua pen. Kha Siangtho inah tua mualte khinsak leu cin khin zo, tua tuipite kilaihsak ding hi cinah ei pumpi sungah a hoih lo i zatzatte nangawn khin zo lo. Maw, i pumpi i cidam nadinga a hoih lo khat sathau ahi zonginah tua nangawn siang zo lo e. A bang hi a Kha Siangtho bang tawh i zat nading. Kha Siangtho i zatna peuhmah tu dong ciang om nai lo. Israel mite bang Kha Siangtho pa lo hi lai maw. Jesu nei lo hi lai. Amau na hih zo e. Sa siangtho lote amau na ne lo ziau na le. Tak cianga Sabbath ni zong pen hoih taka tang, saihong lo, vakvak lo. Maw, a synagogue uah, a temple uah hoih tak thu ngen. Kha Siangtho pa lopi bang amau hih zo ia. Jesu pa lopi bang hih zo ia. Ei tun Khristian te pen Jesu Kha Siangtho ci-in ah i hih zawh khat zong om lo e. I zuaupi e maw, i zatna khat zong om nai lo. Tua mah tuni-in ah hauh nading le pil nading le cidam nading pen Khristian hih sese zong kul lo. Na lungsim sungah Pasian in ah Khristian na hi zong, na hi kei zong Pasian in ah ama lim le mel tawh hong bawl ahih ciangin, lim le mel cih ciangin hih i lim letlat, i bilte, i mitte hi lo. I lungsim i ngaihsut theihna mi khempeuh pen kibang ahih ciangin a hoih ngaihsutna, a hoih a nungta nuamte a hau hi lo, a pil hi lo. Maw, Khristian na hi hangin Jesu ne tuipi dawh nga cian ta bi, cian ma bi cih tawh zong kisai lo. Maw, Lai Siangtho sungah na cidam nading le na hoih nading Pasian in hong gen khin gai. Nang pen Pasian in a mawkmawk a hong bawl lo. Ngaihsut theihna le khentat theihna hong bawl. Tua na ngaihsut theihna le khentat theihna hoihtak na zat nak le nang pil ding siam ding hi lo. Maw, tua mah in ah Khristian, tua le Khristian i hih tak ciangin hau ding maw? Khristian hi kei le hau lo ding maw? Kisai lo. Khristian na hih zong na hih kei zong hau ding le hau lo ding tawh nang nuntakna kisai lo. Na ngaihsut thei a, Pasian tung citak a maw, na nuntakna ah si na sauh nak le maw, hau ding. Khristian na hih zong na hih kei zong hau lo ding. Khristian na hih leh haksatna thuak ding ci zaw lai ve Lai Siangtho sungah. Maw, bang ci leh nungzuite zong pen Khristian a hih uh tak ciangin bawlsiatna thuak, min mudah, min cilphih, Peter te bang pen bang Jesu a kilehkhai, Jesu kikhai dan a kikhai lo, kilehkhai hi lai. John te nangawn sathau tawh kikang hi lai ve. Maw, tua dan a amau haksatna thuak hi ve. Tua ciangin Khristian i hih mana hau ding le nopsa ding cih peuhmah i ngaihsut le pen leitung a utte hi mawk hi ve. Leitung a hauhna pilnate deih i ciangin leitung na ut le leitung hong kinusia ding. Vantung na ut le vantung hong kipaipih ding. Maw, sikhup i cih banga vantung in hong hup le vantung hong hup ding. Leitung in hong hup le leitung hup ding. Tuna leitungah hauhna pilna siamna pen kideih lua, mi khempeuh tua tawh kidem. Nungzuite in tua peuhmah tawh na kidem lo. Amau bang ci, vantungah hauhna, Pasian hauhna, Pasian i nuntakna, Pasian i hong piak ding nuntak tawntungna bek lam in ciangin leitungah nang BMW khong na tuang zong amau phamawhsa lo lua. Amau nei lo, inn nangawn nei lo. Topa Jesu nangawn zong bang ci, inn zong na nei lo. Vasate in buk nei a, mihing tapa in a ten nading, a khengak nading mun zong nei lo. Bang hang? Amau leitung tawh amau buai lo. Maw, tuna Zomite zong i inn deih piahtana mahmah pen tua pen leitung in hong zo lua hi maw. Inn deih hi den kei, mi khempeuh inn deih, inn deih. Deih ding mah hi, ahi hangin a tua zahta in ah, mawte, Sabbath ni tang lo zawzen in ah, Nipi ni kikhawm lo zawzen in ah sum zong dah ni a ci kei. Maw, leitung in hong zo lo ta hi pen. Leitungah ka tu ka tate inn ding, ahih kei leh ka mui piak ding. Mawte, ka sih tak ciangin ka tate teng bangzah nutsiat nuam ing cihte pawl khawng pen leitungah kip nuam lua hi ciangin, mawte, leitungah ka cih nopna tuate sem lo ding ka cihna hi lo, na sem lo ding ka cihna hi lo. Tuate deih lo kheng vala vantung gam sang banga tua leitunga i inn le lote, sum le paite i deih zawk a na sem kikhawm lo. Mawte, Lai Siangtho nangawn sim nawn lo, family time nangawn, family worship nangawn nei nawn lo na hih leh leitung in hong hup hi ta hi ve. Leitung in hong hup leh leitung in hong hup suak ding, vantung peuhmah in hong hup nawn lo ding. Vantung nungzuite bang, Peter te, John te, mate, Andrews te, amau vantung tawh na kizom lua ahih ciangin leitungah bangbang mi hau ta leh, a ngente nangawn uh, a sipuaite nangawn uh bangci dia sunlut, mate, a mak pia nusia Pasian na sem hi mawk. Bang ci leh vantung in hup ahih ciangin amau hihte thupi sa nawn lo. Ka cih nopna thupi sa lo ding, i omna ding kisam mah, i nek le dawn ding kisam. Ahi hang a khengval a deih lo ding. Inn le lo khong Pasian pia nuam peuh leh, mate, setkan khat a zong pia thei. Pasian muang ding, Pasian tung citak ding. Israel mite zong tua dan a na nungta uh ahih ciangin Jesu Khazih le Kha Siangtho a san loh zenzen hangin ah a nuntakna uh ah Lai Siangtho sungah a gen principle te, nuntak dan dingte, nek le dawn ding, mate, sa nek dan ding, sa nek loh dingte, tak ciang thukham sawmte hoihtak na zui, mate, tak ciang na Sabbath nite hoihtak a Pasian in a hiah Leviticus sungah tan dan ding, hihte pawl na hih uh leh na khang tawntung in a thupha ngah ding a cihte amau na zui ahih manin ah tuni in ah eite in ah leitungah, mate, a hau penpen, mikangte, mivumte, mi khempeuh in ah hau penpen, pil penpen i cihte pen Israel mite na hi mawk hi. Tua pen bang hang? Pasian thu na zui uh hi. Kha Siangtho le Jesu pa lo a amau zong zui zo ahih leh bang hang a en ei Kha Siangtho pa lai, Huhpa Kha Siangtho ci a lamlam in ah, Jesu ci in ah bang hang en hih zo lo ding? Tua pen excuse hi lele maw, i thadah man hi lele tawp ta. Ei le ei kihehpih, dawimangpa in hong zo lua ahih ciangin hih zawh sawm lo hi mawk hi. Tua manin ah tuni in ah thu-um mite cih sese zong kul lo a, mate, na nuntakna ah Lai Siangtho nuntakna, Cih ciang Pasian in tua principle khempeuh pen Lai Siangtho lui sungah na pia hi ve. Tua khempeuh pen Israel mite na zuih tak, a zuih uh tak ciangah amau pil. Pasian in a bang ci, na khang tawntung uah pil ding hi teh, hausa nuamsa ding cih pen amau tun Jesu a san loh zenzen uh hanga amau na hau lua, na pil lua. Tuni in ah zong ei kipan leng, kipan leng nauhciah nai lo hi hang. En Kha Siangtho nei lai, Jesu nei lai, hong panpih ding Kha Siangtho, hong gualzawhpih ding nei lai. Bang hanga en tua teng thukham 10 nangawn lau hiam? Maw taw. Bang hang thukham 10 nangawn, bang hanga Kha Siangtho nei a lau? Kha Siangtho hunpa, maw, Jesu nei in ah thu khat le nih zuih ding nangawn i lau le bel. Jesu in ah i zuih zawh ding hong ngen hi lo ve. I ut ding bek e Jesu hong nget pen maw. Mate, i ut ding pen ngen. Hih zo kei ning, Topa nang gilo luate bang hanga ko hih zawh loh ding hong pia na hiam cih complain a deih lo ve Pasian in. Mate. Pasian deih pen bang ci, Topa aw, na thukham pen 100 bang om ta leh Topa hih teitei ning, Topa thahatna hong pia un. Mate, nangmah tawh kipawl nuam ing na cih leh tua pen a ve deih. Ahi hang nang hih zawh le hih zawh loh ding pen Topa in a thupi sa hi lo. Aman hong zawhpih ding. Ahi hanga Topa tungah na lungsim na pia, Topa hih nuam mai ngei, nang nungzui nuam ngei, na cih bangbangin gamta nuam ngei i cih nang le Topa in hong gualzawhpih ding hi mawk e. En pen bang ci, hih zo hih nai lo, hih la hih nai lo na bang ci. Ka hih zo kei ning ei. Tu-in ah no zong ta nei ding na ve uh a. Ta na neih uh tak cianga na tate uh na sawl. A u penpa ci mai ni, a u penpa kiang, hei, hei, Khai aw, matanga ka tawh khai hong laksak sin, cih tak cianga a u penpa nong ci dia ve. Eh, pa kei, ken bang hih zo ding, kei sa ken ban zo lo veng, bang hang sawl nei a. Mate, bang hang sawl nei a, kei hong thei lo maw, hong ci ding. Ahi hang a neupa, a nihna pa Thangpi na. Thangpi tua le nang laksak uh cin. Eh, tua le Thangpi in pen, aw le pa, ci ding na tak ciang aman, bang cia tutphah khong ciang ding na tak ciang a, la tantan, la tantan, la zo lo. Ahi hang a, hong laksak nuam mahmah. Ahi hang a, la zo lo. Nang tua na tapa, mate, a masapa Khaipi le Thangpi nang koi it zaw ding? A u penpa Khaipi na, pa nang bang hang a, kei hong simmawh maw? Kei tun thei lo maw? Ken bang hih zo ding? Nong sawl zo, nang a hai maw, hong ci pa le, hih zo lo pipi a, a hih tantan nang kua it ding? Mate. Ahi hang a tua a neu zaw pa Thangpi na, a hih zo lo. Hih zo lo in a, Topa ken nang, Topa nang a ning hi, nang hong it ka hih man a hih ning ei Topa. Pa aw, hong hih ning ei ci, aman tutphah khong ciang in a, ke dekdek ahih ciang a, nang pen bang ci, a den tak ciang, aw, aw, ci na tak ciang, na ta pen nang va len in a. A tawpna ciang, na ta pen nang len. Man nang hi tak a tawi in a, nang la na hi ve. Tua hi ve, Pasian deih pen tua hi ve. Hih nai lo pipi, sem nai lo pipi a, hih zo kei ning i cih pen Pasian in deih lo. Ei pen Kha Siangtho tawh kidim hi lai. Mene. Kha Siangtho tawh hi lo. Sian sawmpi thukham hi lo. Hih thukham pen kei gen hi lo. Israel mite thu gen ka hih ciang a, Israel mite bang hang hau hiam, bang hang pil hiam cih a gen nuam hi ve. Mata tua thukham i deih kei lo, Israel paipai lo ding e. Israel mite bang hang hau hiam cih thu bek a gen ka hi ve. Ken thukham thu a gen hi lo. Thukham pen Lai Siangtho sung om lo maw le, om ahi ve. Maw. Israel mite bang hang hau hiam, thukham zui hi a ci ka hi ve tu in sang pen maw. En pen bel bang ci, hih nai lo pipi a, hih i zawh sawm lo e. Kha Siangtho bang ei a i zat nading? Israel mite in amau Kha Siangtho zong nei lo, Jesu zong a sang lo nangawn zong hih zo hi ven, bang hang a en Pasian thu zui zo lo ding? I kam sunga tep le muam khat nangawn bang zo lo. I sunga a hoih lo ngaihsutnate bang zo lo. Tua bek ahi ve kei cih nopna maw. Tu in sang bang hang a thukham pa hiam ci, Israel mite thu i gen leh thukham pa lo peuhmah kigen thei lo. Bang ci leh amau thukham zui ahih ciang a, Sabbath le thukham zui ahih ciang a maw. Tua pen a gen nuam hi ve. A kimot gen hi lo maw. A kimot gen hi lo. Tua mana Israel mite thu na gen ua leh thukham le Sabbath pa ding. Tua pen i tel mahmah ding. Maw, tua pen i za a i za nuam kei zong. Tu nong nang zong Israel pai lecin maw, sian sawmpi. Israel pai lecin Sabbath na tanga na tang nuam kei zong, Friday ni nitak cianga a kong hong khak de ve. A zing cianga sai khat zong hong lo de ve. Maw, tua pen nang na tan le na tan lo tawh kisai lo. Tua pen Israel gam na pai nak le amau i sikan ahi ve tua pen. Maw, tua mana Israel mite thu gen i cia Sabbath le thukham i gen loh phamawh e. Maw, i zak thadah tawh kisai lo. Christian i hih le zak thadah ci bang thei lo ding. Christian i hih nak le pen bang ci, thukham deih lo ci zong thei lo ding. Pasian piak hi ven maw. Pasian piak hi ven. Deih lo i cih le bel ei bel a koi lama om hiam cih pen i kitel kul le. Maw, Pasian i piak ahih cianga maw, Pasian in Lai Siangtho sungah a piak ahih cianga. Tua mah dena i cih nopna bang hiam cih leh, Israel mite piahtana pen bang hiam cih leh, amau sacrificial system, tua tuuno thahna le biakbuk pen bel amau na beisak nai lo. Maw taw, gumkhiapa Messiah hong pai ding cih na ngakngak lai, tua bek ahi ve amau piahtana. A dang peuhmah Jesu in a piahtana na gen lo. Mate, den amahte nian 5:20 sung a gen mah banga, note na Pharisee-te, lai theite sangin ah na hoih zawk kei ua le a cih pen bang, Jesu san beh lai un a ci bek ahi ve. Tua amau i sepna le gamtatnate a hoih lo hi lo. Jesu sang un la Kha Siangtho um le cin tuate tawh kalsuan khawm uh a ci bek ahi ve. Tua mana tuni na i nuntakna, maw taw, ei Khristiante pen i hamphatna bang hiam cih leh, en Kha Siangtho nei, Jesu nei, i lauh ding khat zong om lo e. Ka cih nopna bang, Kha Siangtho le Jesu nei lo Israel mite, Judah mite nangawn hau zo, Sabbath tang zo, ahih kei leh thukham zui zo ahih leh bang ei Kha Siangtho le Jesu neiten bang hih zo lo ding. Tua bel ei excuse hi lel e maw. Satan khemna hi lel hi. Tua ahih manin a tuni na i ngaihsut mahmah dingah, Kha Siangtho, Kha Siangtho khong mot cih kei ni, maw taw. Hih zo kei ding cih na, ei hih kul lo hi cih khong tawh, Kha Siangtho khong tawh i gente khak leh, Kha Siangtho pen bang, huhpa Kha Siangtho. Jesu pen hong gualzawhpih khin hi lai e ve, ei a pen. Tua nangawn pen en Israel mite zah nangawn hih zo lo i hih le bel, tua bel ei thu e maw, tua pen hi na. Cih nopna tuni na mopawi thu tawh zom nawn kei ni na, mopawi thu bel gen khin ci mai ni na maw, Sia CK Khai i mopawi tak ciangin na, wiphanna i zong na reaction bawl ni maw. Ina tuni na i cih nopna bang hiam cih leh, Kha Siangtho, mate, Kha Siangtho le Jesu en nei. Judah mite le Israel mite in Kha Siangtho le Jesu nei lo. Tua le amau sangah i hoih zawk kul lai ve. Amau sangah i hih zawk kul le maw. Aina, Kha Siangtho le Jesu nei lai, en hih zo kei ning i cihcih le bel, tua bel ei i zuaupi ta e. Biakinn sungah bel a, di tawng ci ko phiu me, maw, bang ci dia, di bang ci hih pin le te pen bel kan ding, Jesu Kha Siangtho tawh hi peuh le cina. A zuaupi e, tua bang ci a gunpi kan ding i ci a, i sunga na nangawn, a hoih lo, i tep le muam nangawn, pai khasak zo lo veng, tua gunpi kan ding khong gengen kul lo e. I ka cih nopna bang hiam cih leh, Israel mite in tua Kha Siangtho le Jesu nei lo pi a, amau tanzawhna nei lua hi. Sabbath zong na tang zo hi, thukham zong na tang zo hi. Leitung am na pil pen bang, Pasian in a hiah Deuteronomy sungah a vaikhak ngiat a ve. Hih kong thupiakte pen na zuih uh a, na tan uh a leh leitungah, mate, a mei hong hisak lo dia, a lu hisak den ning a ci. Tua mana hih tanna le hih sepna cih pen ei tha tawh tan ding hi lo lai ve tun ei hih New Covenant a omte maw. Jesu in a bang ci, na hih zawh nadinga Kha Siangtho pe ning, Jesu nong ompih ning ci lai cianga, en Israel mite, Judah mite sang i hih zawh kei le bel, ei bel kimanna nei lo taktak hi ta hi ve. Tua hi ve ka gen nop maw tuni na. Tua teng tawh khup ni na tuni gengen le sawt in cin tuni na a za ngai khempeuhte tungah Topan thupha hong pia ngiat ta hen aw. Israel mite bangin ah, mate, pil ngiat in ah, leitungah a lu piang in ah, leitungah a hau pen i pian theih dingin Topan Kha Siangtho hong pia ciat ta hen. Amen. Lungdam ei.